Allah. Ömür adam gelmedi ki. Sertalı! Sertalı! Dişin. Salmaz mı? Dişin kaydı. Asra'yı kırık ettim, bayağı kaldım. Dice, kalçın bassın seni. Ben o kadar yok bulmayayım. Kadar ya. Gel otur. Gel. Ha, ışık olan sana. Şarşadın bu ya, şarşakasını şişsin. Otur, otur, otur. İşte git bir. Şarşamasın. O sütü asra batkanı sen koy. Belli değil benim. Bütün starımsın o sen. Gel. Merhaba. Sağ ol. Ne yaptın? Ben buradan gideyim, özgürdüm. Yeni sana ayarlamayın. Dur çiş. Dur beni şişeydi. Soğan arma istiyorum. Çişi. Çişi. Dur çişi. Rahmet sana katılmak. Kulunum ben için doğru söylemesin. Geçeceğim sen için istedim. Şanlımın çeşit. İşte git bir ekle bizim sırtaş verin. Gör gör. Ya bunda yok kaldı sen kanka. Sen kuştusun bu düşün. Sen bunda yok mesela o katılım. Yandı olsun diye bulalım. Müzik alayım mı? Müzik al. Өзім айтып берейінші саған. Ақ күлдер, көк күлдер, бәрі тең күлденер. Таң ертең мазалы самалмен. Қош мұндай істеміз, сен кәдірік. Есіңе түсті ма? Сен гитармен айтатын едің ғой, мен сол үшін саған ғашық болдым ғой. Кім? Сен? Қашан? Екеуміз жүргенде ше танысқанда. Сен мені осымен ғашық қылдың ғой? Мені биге шақырдың. Кімді? Мені. Мен билемесем маған бұртойып ренжитін едің сен. Есіңде ма? Сөйтіп ренжіп ішетінсің. Содан әлі ішіп келе жатсың ғой сен. О, музыка. Кеші тұршы ғой. Что делись с этим? Ой, папа, кстати, не стевшатсын, да? А шай қойып жатырмын, не істеушем? Ойпамай, кезінде ең күшті келінмен болған десі өтірік ау сол, күшті келін болмаған сол. Күшті келін болсаң қайнатып бермейсің бе? Отырар ем ғой үйде. Күлпаш! Отырмасын қайнатамыз ғой. Күлпаш! Ау! Күлпаш, сәлем бердің апа, ау! А, сәлем, сәлем, көп жасын. Ойбай, құлпырып кетіпсің тегі. Дүйсен бар емес пе? Өмірінде бірінші рет жұмысқа арық ішпей кетті ғой. Қой! Мүлде ішпей кетті? Вообще ішпеді. Ойбай! Қармаққа ілдім десе қиын. Өзім де таң қалдым ше. Молодец, құтты болсын. Не жуасың енді? Жуам, кешке жуам. Өзімнен екен ғой, болды бұдан кейін бар емес пе, мен Күлпаш әдемі болып жүремін. Өзіме қарап, сен дұрысталып жүрсің, олпа солпа болмай жүр ма? Әйеліміз ғой біз. Сосын кешкі сиырды өзің сауа салмағын ма? Кімнің сиыры? Менің сиырымды. Қоса ақыры сауасың ғой. Неменеге сенің сиырың мен сауады екен? Ойбай, менің дайындалуым керек қой. Кешке дүйсен келеді ғой, мен әлі қанша нәрсе істеуім керек. Енді тағы душқа түсу керек болды. Бекерге ыссасып кеттім ше. Фуй! Әй, тыныштық па? Осы католикте бір. Тыныштық апа, тыныштық. Католик балық ұстап апты. Балығы несі?
Осы қойшы қайдағын айтасыңдар. Қайнады ма шайыңыз? Қайнады, қайнады. Жүр, үйге алып жүр. Шай ішейік жақсылап бір. Дейші, молодец. Орзамды бір күнде бәрін. Тек маған жуын қалдырған екен. Молодец, ризам бар. Ben Niko. Oo, assalamu aleyküm. Kalay çalayın jaksın mı? Tık. Bir sağ olun jaksın mı? Bugün başka şas o dizege. Bugün başka şa, bugün başka şa. Bugün başka şa. Tekrardan aldım. Beni an aldım da. Öldürüp koymuş. Kalay dizege. Oo. Ey. Ey, maza şaka yapma. Sağ olasın mı? Ya. Sen sağ olasın. Dizege şanı kalkın yüreği aynıganga. He. Ek kavat bok balma desem. Atravleni okaptın. Hoş. Әйелің ба? Жерге емес пе? Жерге емес екен, бар байын заурсам, ішінде іштеңе жоқ, ішінің бәрі толған ат қот бір бәле, отравление болған. Отравление. Соған дүйсе бір 17 бар ма бүгін? Ау. 17 бар ма? 17 жоқ. 17 жоқ, балдар. Бұдан кейін 17 бұл деп болмайды. Ойыңызша дүйсеге? Болмайды 17. Сүйге болмайды, балдар. Дүйсеге қазір бір 8 жүр үш бар ша? Болмайды. Ісің берекен қашып, әйеліңнен қадырың кетеді. Сүйіп алмайды. Ой, бәлді. Үйлен. Үйлен. Ей, үйлен. Үйленмен жақсы. Сен ішпе. Үйлен бір балда. Каталог! Ой, бәлді. Дүйсігенін танымай тұрым мен. Қанша жылдан бері мынандай түрін көрген емес пе? Бұндай емес еді дүйсік. Шүке! Шүке, ассалаумалейкум. Сізде ана ауыздық бар ма ауыздық? Енді мына ноқтасы болып тұрады да кішкене. Түзігін ол. Үйленем ау деймін солай. Үйленіп көремін ау сол.